ma ni a rawng sadang gaw ngut atsam, ngut atsam rawng ai hte, myit tu ya hkum du ai, tatut hkrang shapraw lu ai ramma ten. Myu sha yawng kaba shara wunpawng ramma, yawng a myit mada shara, hpaga lai la lu ai, myu saw mung saw, grau na wunpawng ramma. Nang tsun wa ai simsa ga hkaw ni, shawng lam prat tup a matu gaw rai sai kun? Dai hkring rai yang, myit hku wa nhtawm, hpai ma, poi mat na lu. Shawng nnan e Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe hkam la ga. Ndai bat hta kalang mi bai, ramma hte seng ai Karai Kasang a hkrung ai mungga htawn tsun na matu ahkaw ahkang lu la ai majaw, tsun ndang hkra Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Ya hte lai sai bat hta e, ramma hte hkri tsan dinghku ngu ai Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe shara htawn tsun lai mat wa ai. Ndai mungga hpe madat hkam la ai ni masha law law shara hpang de matut mahkai wa ai. Shanhte ni a hkam sha lam shara hpe tsun dan ai. Shara gaw ramma hte seng ai mungga htawn tsun na matu grai n gwi ai re, htawn na matu grai dit li ai. Rai timung, ya na zawn nna, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe htawn tsun na matu ahkaw ahkang jaw ya Karai Kasang a chyeju hpe tsun ndang hkra kabu chyeju dum ai re ai. Karai Kasang a hkrung ai mungga gaw myit n su ai ni hpe myit su wa shangun ai. Karai Kasang a hkrung ai mungga gaw anya chyalu ai ni hpe zen wa shangun ai. Karai Kasang a hkrung ai mungga re ai majaw, dai ni dinghku de sai ni rai yang mung, tinang kashu kasha ni hpe gara hku sharin shaga sa wa na, dinghku re n de ai ni rai yang mung, tinang a numrum tau hpe gara hku lata la sa wa na, tinang a brang ram prat, hkawn ram prat hpe gara hku manu shadan shatsawm shap sa wa na, ngu ai hpe Karai Kasang a hkrung ai mungga hta anhte ni hkam la sa wa ga. Dai ni na ramma hpawt ni na ningbaw ningla, dai ni na ramma hpawt ni na kanu kawa ni rai nga ai. Dai majaw, ngwi pyaw ai hkri tsan dinghku de sa wa na matu gaw, Karai Kasang a hkrung ai mungga hta rai nga ai. 1 Timohti laika daw kaba 4 daw kaji 12 hta, na a brang ram prat e nang hpe kadai mung n shatan u ga, tsun ai ga hte mu, arawn alai hte mu, tsawra ai hte mu, kamsham nna chyoi pra ai hte mu, kamsham ai ni matu mara kasi kamang tai nga u, nga na ndai Chyum laika hta tsun nga ai. Brang ram prat e nang hpe kadai mung n shatan u ga, kadai mung n tsun kau u ga, e dai wa lapu kadun bu, e dai wa lapu ra kra ndai kra re bu nga, kadai n tsun kau u ga. Tsun ai hte, arawn alai hte, tsawra ai myit hte mu, kamsham nna chyoi pra ai hte mu, kamsham ai ni matu mara kasi kamang tai nga u, nga na Chyum laika hta tsun da hte maren, Karai Kasang a hkrung ai mungga hte hkrak asak hkrung jang, dai ni na anhte a mahkawn prat, dai ni na anhte a shabrang prat, san seng chyoi pra hte mayaw dinghku de wa lu na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai hku re. Ya dai ni mungkan e gaw, prat madang tsaw wa magang, hkungran ai ngu n nga magang, du sat du myang hku, sumwum kaw nga jang sumwum kaw, hpute kaw yang hpute kaw, ulawng kaw ulawng kaw, walawng kaw walawng kaw rai na, bungli shangut kau ai masha sumpum sumpam nga, myit yu yang gaw hpa hte bung a ta, ngu yang, du sat hte bung ai. Du sat ni gaw hkungran ai ngu n nga, rai timung, Karai Kasang hpe hkap la kamsham ai ni matu gaw hkungran ai ngu nga ai. Hkungran ai ngu gaw shaman chyeju hkungran ai la ai lam rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrun lam hta ngwi pyaw ai hkri tsan dinghku de sa wa lu na matu, ahkyak dik hpa re ngu hpe anhte ni hkaja sa wa ra nga ai. Ya American mungdan hta lani mi ma shabrai kau ai masha gaw 4000 jan ai da. American mungdan a lani mi na masha si ai jahpan hpe ginchyum dat ai shaloi gaw, cancer ana hte si ai masha gaw 5800 re ai. Nalong yoga hte si ai masha gaw 6000 re ai da. Bai na me e, mawdaw adawt ai, singge adawt ai, accident byin na si ai masha gaw 14200 re ai da. Koi, law hte htum hpa baw da. American mungdan hta lani mi ma shabrai kau ai ma gaw 16000 re ai. Koi, gade law a ta yu, mawdaw adawt hkat na si ai ni mu, 14200, cancer ana hte si ai masha mu, 5800, nalong yoga hte si ai masha gaw 6000, rai timung, ma shabrai sat kau ai ma gaw 16000. Koi, dai ram ram law hkra shabrai sat kau ai, matsan mayan lu, matsan mayan lu, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni, Lisu Rawang yawng hkra hpe hkan ahkyin yang pyi naw gaw, American mungdan ni a lani mi ma shabrai sat kau ai ma ram pyi lu u ye n law taw nga ai. Dai ni a gaw grai law sai gaw, ma sharu ai ni, sumpum sumpam, n rai, manu mat na sharu, namdum hkan e sa jahkrat bang kau ai ni, sumum hkan e sa male kau da ai ni, nga sharu ai hpe nampan hpa hku, namdum sa hpa hku rai taw nga ai. Karai Kasang grai yawn ai. Ndai lam ni gaw tinang dinghku de sa wa shawng lam hta, grai mayak mahkak tut dan ai lam ni byin pru wa chye ai re ai majaw, dai ni anhte ni ndai le n du wa na matu, anhte Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe anhte matut na hkam la ra ai, ngu na n-gun jaw mayu ai. Ya, ma shabrai kau ai ngu gaw, hpa majaw shabrai kau ra ta? Na a sumtsaw la wa nang hpe lit n gwi la ai majaw rai nga ai. Lama wa na wa na a sumtsaw la wa nang hpe she gwi lit la yang, nang ma shabrai kau na lam n nga gaw, kai ya gaw nang ma hkum rai sai, anu awa ni myit n hkrum, ja hkum hkru yak timung hpa n ra ai, ngai nang hpe lu bau ai, ngai nang hpe lu tsawra ai, nang myit kaji n ra hkra, ngai nang hpe lum lum la majaw dinghku woi di na, sa sa, ma gun sai wa hkran ga she nga yang, num kasha ni wa n mai ai, sharu kau na re ai, n mai ai, sharu kau na nga num kasha gaw n nga na re. Num kasha ni gaw nang atsawm akawm dinghku woi di na jang, gwi gwi shangai ya lu ai, rai timung, manghkang gaw n hkrinran ai akyu rai nga ai. Dai majaw dai ni, n hkrinran ai sha hkum shan kanawn kau sai la ni gaw, nang hpe la na matu tsa lam shadang 90 n chye hta sai. Dai tsa lam shadang 10 pyi nang hpe hkum shan kanawn da dum nna, nang hpe tsawra myit kaji ji naw jaw ai sha mai byin ai. Karai Kasang a man, masha a man hta n hkrinran ai sak hkrun lam gaw du sat hte bung ai. Karai Kasang a man, masha a man hta n hkrinran ai zungdoi yan sumtsaw sumra gaw bra wa hka wa na aloi sha re. Hpa majaw nga yang, rai n hkrinran ai yan kaw na, hkum shan kanawn kau sai majaw rai nga ai. La na matu nga yang magrai li mat, moi tsawra a zawn mung n tsawra lu mat ai. Dai majaw tinang a hkum hpe tinang grai manu shadan ra yaw, num kasha ngu ni gaw nampan pu hte bung ai, run mat jang mai shakap a ni? N mai shakap ai gaw, na run mat sai nga jang mai di shakap a ni? N mai di shakap ai. Kalang mi sha re, tinang mahkawn prat hpe jahten kau na matu manit mi n na ai, manit hkawng n na ai. Na anu ni nang hpe shangai tawn da, gade she jam jau jam hkaw, atsawm akawm na bawm maka dat ai. Tinang a hkrinran poi pyi ten e n du yang, tinang madu wa a matu n san tawn da ya, dai hku galaw yang, dinghku di ai hpang e tinang gaw myit malai lu na lu. Dai majaw ya kaw na atsawm akawm tinang a mahkawn prat hpe atsawm akawm sadi sa wa mu re yang, Karai Kasang gaw nang hpe ngwi pyaw ai kabu gara shaman chyeju jaw ya na re. Lai mat sai bat hta e, ramma hte Hkristan dinghku ngu ai Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe shara, nambat langai hku na htawn dat ai. Dai mungga madat hkam la na sara gaw matut mahkai wa ni sakse galaw law hkam ai hta na, anung sha langai mi kaning nga ta? Sara e, ndai mungga madat ai marang e nye prat hpe ngai grai yawn ai da. Dai zawn e naw law ai majaw ya ngai kanu kawa n lu ai. Dai ni du hkra nye wa kadai re ngai n chye ai. Dai ni du hkra nye wa gaw gara wa re ngai n mu ga ai, nga na tsun ai. Ya ngai masha ni n ta nga ai da, masha ni grai dang sha da, jahkrai ma kanu kawa n lu na, jawm zingri jawm dang sha ai, nga na shi tsun ai. Sara e, Karai Kasang a man masha a man n hkrinran ai kasha gaw, shaman chyeju n lu ai ngu, nye tatut hta nan ngai hkam sha nga na shi sakse hkam wa. Sara grai myit n pyaw ai, dai majaw nanhte chye mu yaw, Karai Kasang a man masha a man n hkrinran ai masha gaw, shaman chyeju n lu ai ngu hpe ndai shi sha nan sakse hkam ai. Chye la mu, nanhte ngwi pyaw mayaw dinghku di ai mayu jang, Karai Kasang a man masha a man hpe atsawm akawm nna hkrinran nna anhte ni gawde sa wa ra ai, ngu nna tsun gun jaw mayu ai. Ya nkau mi, kaning nga ta num ni hpe, num ni a sari gaw magwi sari, myit gaw gwi myit nga, ngai tsun ai n na ra nngai, adup anyawk dat na zawn nga, hkum sa tsun kachyi mu n na ra nngai. Num ni hpe gwi myit ngu na tsun ai la wa gaw, dai gwi myit rawng ai num hte hkrum ai majaw rai nga. Dai num wa gwi myit byin wa hkra, gwi myit rawng wa hkra, kadai sharin ya re law? Dai la kasha ni sharin ya re. La kasha ni gaw baw sexology maw, tsawm gaw n sharin tawn da re, sumtsaw byin jang hkraw n hkraw n chye, majoi mi kabu mu na ha chye, dip na ha chye, roi na ha chye. Taw dai hku shaman tawn da ya kadai re, la kasha ni rai nga. Dai zawn e shaman da hkrum ai num kasha ni hkrum ai la kasha ni tsun ai rai nga. La kasha ngu ai ni gaw num ni hpe tsawm jang ra ai, hkawm shingyan galu hpraw nsam tsawm ai rai, hkumhkrang htawng htawng mawng mawng ahkying amang rai yang, la kasha ni ra ai gaw, dai majaw la kasha ni hpe tsawra ai ngu nna tsun sai hpang kaw nna gaw, nye a hkum shan sai mahkra nang hpe ap sai ngu ai tsun ai ga re. Dai kaw na la wa gaw la kasha ni latsa nga yang, num kasha ni hpe yaw, 95 lu hkra hkum shan lu kanawn kau hkra shakut ai hkrai re. Hkum shan kanawn ngut sai nga jang, manu n shadan sai, hpa manu n tawn da sai. Moi nang hpe lani mi hpung 10 lang 20 lang n ga set ai. Rai timung, hkum shan lu kanawn kau sai, nang hpe lani mi hpung lang mi set na grai yak mat na ra ai. Moi nang hpe grai tsawra ai, nang hpe grai dum ai nga tsun ai. Rai timung, nang hkum shan kanawn kau sai hpang e nang hpe tsawra ai dum ai ngu na tsun na galaw san ga, nang san la ra na ra ai. Hpa majaw nga yang, na a hpu la ai mahkawn prat hpe ap kau sai gaw, shi lu mayu ai lu kau sai gaw, nang hpe manu n shadan mat sai, dai gaw mahkawn prat ap kau ai majaw rai nga ai. Num kasha ngu ni sumtsaw tawn ai ngu gaw, la kasha ni hte hkum shan kanawn mayu na n re ngu hpe asan a chye na ra ai. Kadai tsun ai ngu, kanu kawa shangai da mahkawn jet jet hpe tsun ai yaw, la kashang hte hkum shan manga kru lang kanawn kau sai num hpe tsun ai n re. Kaja wa kanu kawa shangai da raw mahkawn prat du hkra hpa n hten ai kaja, num kasha ni gaw la kasha ni hpe sumsaw tawn ai ngu gaw, hkum shan kanawn mi na n re ai. Kamhpa mayu ai majaw, manoi manat mayu ai majaw, kanu kawa langai zawn dan da mayu ai majaw, ma ngai tai sha mayu ai majaw, sumsaw tawn ai rai nga. Rai tim, manghkang langai gaw rai n hkanan shi yang, kamhpa mayu ai, manoi manat mayu ai, shara shut mat ai majaw, num ni hten za ai rai nga. Ya nanhte ni rai n hkanan shi yang yaw, tinang wa sumsaw hpang hkum hkan noi hkum hkawm mu, noi hkawm jang hten mat jang nang hpe n la na ra ai. Dai ni mahkawn wa sha san seng nga jang, shabrang wa hpe grai lu shangun sha gaw, kawa man, masha man hta, Wunpawng htunghking nga hte maren wa hpyi la na ra ai. Rai timung, nang shi hpe rai n hkanan shi yang, na hkum sai shan ap kau sai kaw na, nang hpe wa hpyi la na, la latsa kaw na langai nga yang shi nga na re. Nang hpe grai tsawra, nang hpe wa hpyi sana nga na tsun da ai, la wa pyi, nang aten de n du yang, hkum shan jaw kau yang, dai wa nang hpe wa hpyi la na matu hkum sa tsun, nang hpe hpung shaga na pyi n kam mat na ra ai. Gumhpraw n lu ai law, asin n pye ai law, ba nya law, hpung set yang hpa na set wa rai nga, gung kalung nga hpung ni jahkrat kau na ra ai. Amyu myu tsun na ra ai. Dai majaw, dai ni tinang a mahkawn prat hpe n hten hkra, tinang a mahkawn prat manu dan hkra, manu shadan na gaw tinang tinang hkum re ai. Nang sha prat hta nang shi hpe n gawn n sawn, na hkum hkrang jaw kau jang chyawm ai gaw, nang hpe wa hpyi la na hkum tsun, kabai kau da na shi ningnan toi mat na ra ai. Dai hpe anhte chye na ra ai. Tinang a hpu la ai ramma prat, tinang a hpu la ai brang ram prat, hkawn ram prat hpe n jahten kau ga, la kasha ni ngu gaw numsha ni hpe hkum shan lu kanawn kau jang, dai la kasha wa, dai numsha wa hpe n la jang, num kasha ni gaw hpa baw hte bung a ta ngu shaloi, tahka tung hkaw ze hte bung e yaw, kalang mi lang kau sai hkaw ze lahkawng na kam la nga ni, n kam la nga ai gaw, hkaw ze tahka tung hkaw ze grai law taw nga, dai hpe myit dum ai. Dai majaw dai ni, num kasha ngu ni gaw, nampan pu hte bung ai, run mat jang, n mai shakap la. Dai majaw, num kasha ngu ni gaw, manu dawdan n lu ai, Karai Kasang jaw da kumhpaw kumhpa re ai majaw, tinang a madu wa tai na wa hpe anhte ni jaw ra ai. Dai wa hpe jaw yang, Karai Kasang nang hpe shaman ai chyeju ngwi pyaw ai Hkristan dinghku nang hpe e byin shangun na re, ngu nna chye na shangun mayu ai. Ya nkau ni kaning nga tsun ma ta, ngu yang, manya hkum shan n kanawn ai la n re ai, la n du nga ai, num n du nga, nga tsun ai. Hkum shan kanawn jang she, a lahkawng yan a sumtsaw sumra hta ngang grin ai tsawra myit lu la na re, nga na nkau mi hkam la chye ma ai. Dai hku hkam la ai ni hpe atsawm yu yaw, atsawm sha yu dan dau, lahkawng ning masum ning n na ai. Nnan kanawn ai shaloi pyaw nga, pyaw nga, laning mi hkawng ning pyaw nga, masum ning nga jang abyen hkat wa na mara, htawng hkat wa na mara ai. Dai gaw buk ai bak ai nga, adup hkat wa na mara. Dai shaloi gaw n pyaw sai, shaloi la kasha wa mu, brang, htaw, mahkawn kaji ni hte tam ip hkawm pyaw, num kasha wa mu, htaw, ate goi goi na laga la ni hte nga sha hkawm, dinghku n ngang grin ai, tsawra myit ngu n chye na, dai majaw, hkum shan kanawn nna, gaw gap da ai sumtsaw sumra, hkum shan kanawn nna, aya ta hkan ai zung toi ni galoi n grin ai yaw. Dai majaw dai ni machyi hkrum na gaw, la kasha ni i, num kasha ni i, num kasha ni re ai. Num kasha ni sha machyi hkrum ai. La kasha ni gaw, mali manga hte yup timung, shabrang nga yang shabrang raw hpa hkang n hkang ai. Dai majaw dai ni num kasha ni grau nna sadi ra ai. Ani gaw hpa mi re, tsawra matsan dum myit jarawng chye ma ai. Tinang hpe atsawm akawm chye woi de jang, hpa la kasha ni hpe mung mara lu raw ya, rai tim la kasha ni gaw, loi loi hte sha mara n lu raw ya, tinang gaw mahkawn jet n re la tawn da jang, myit n dik jang, madu jan hpe myit dum jang, htawng wa, abye wa, hkindit wa, shinggan de tam sha mayu wa re. Dai majaw hkrak di gaw, tinang a mahkawn prat hpe manu shadan ai, tinang a brang ram prat hpe manu shadan ai gaw, dinghku de sa wa shaloi, ngang kang ai a npawt nhpang gaw, mahkawn jet jet, shabrang jet jet de sa wa lam rai nga ai. Ya, n hkungran ai sha, mayaw dinghku de ai ni bra chyawm nga ma ai, tsang ayai chyawm nga ma ai. Hpa majaw nga yang gaw, pyi rai n hkungran ai shaloi hkum shan kanawn kau sai gaw, jin sai gaw, matut na hkungran na, htawm hpang hte mung kanawn tim hpa ya ta n nga sai gaw, dai zawn rai n hkungran ai shaloi, jahten kau ai majaw, tinang a sak hkrun lam hkrat sum ai re. Ya ndai prat gaw online prat re ai majaw, sumtsaw sumra grai chyaw lau hkawm nga ma ai, grai ra nga ma ai. Ya de shi sha langai mi shara kaw ga shaga wa, shi sakse hkam nga ai. Shara e ngai online WeChat kaw sumtsaw tawn ai. Dai la kasha wa ngai hpe tsawra ai nga tsun ai. Shinggan kaw hkrum hkat ga nga mu tsun ai. Shinggan kaw hkrum hkat jang gaw, n lu yup la gaw, n wa yaw ngu tsun ai da. Num kasha hte hkra di kau da da. Hkrak e, ngai grai na ra. Nanhte yaw, sadi mu yaw. Ya gaw online prat kaw re ai majaw, WeChat kaw anum tawn la, ala tawn la, ai rau pawng yup, bai hkum shan kanawn yu, hpang ai bai kabai kau da, galaw ga du mat wa re ai machye bai sa gaw, num kasha ni gaw, hkum shan kanawn kau sai nga jang gaw, tinang tsawra myit mahkra la wa hpe ap kau jang gaw, dai la wa hpe ati atan chyu i, hka dai la wa gaw hka, kaga bai tam sha hkawm ma jang gaw, hkam sha ra gaw anu mi re, ya grai hkrit ra online ntsa gaw, nanhte atsawm akawm tinang a prat, manu dan hkra, n hten hkra tinang nan shakut ra ai. Num kasha langai hpe shi a sumtsaw sa roi kau ai da. Roi kau ngut jang she, mayan mung bai mahtoi bun kau da nga. Katun naw, nang zawn re masha n katun naw, kaning re katun naw na. Masha ngu ai gaw, tinang manu dan ai re hpe chye nna, atsawm agawm nna, san seng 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 tinang a hkumhkrang hpe htingting yang, Karai Kasang anhte hpe shaman ya ai yaw. La kasha ngu ni manu mana hkyet rung ja de ai, nang hpe moi prat hta gadi tsawra ai rai timung, nang hkum shan ap kau sai shani kaw na, nang hpe tsawra ai tsawra myit gaw yawm mat na re. Nang gadi tsawra timung, shi na ntsa hta tsawra myit yawm mat na re ai. Nang hpe wa hpyi la na gaw hkum tsun sa, nang hpe mu na pyi hkrit mat na ra ai. Dai majaw, tinang a hkawn ran pap hpe atsawm di na, atsawm agawm di na makawp maga u, shaloi nang hpe grai manu shadan na ra ai. N hkungran ai sha, hkum shan kanawn mazum ai lam gaw, tara n shang ai majaw, dinghku di sa wa shaloi, kun dinghku hpe mayak mahkak amyu myu jahkrum chye nga ai. Htai mungdan hta e, shaleng hkawng grai tsawra na dinghku di ma ai, kashu kasha ni mung lu masai, grai pyi ai dinghku rai ma ai. Rai timung, lani mi na ahkying aten hta madu wa gaw shi madu jan na laptop computer wa kajam, wa kajam wa rai yang, moi shi hte rai n hkungran shi yang, laga la wa hte hkum shan kanawn mazum ai TV hpai bang tawn ta? Dai mu sai kaw na abyen apawk hpak hkat bang wa masai gaw, kali ga law dum pru dum bya na dinghku n pyaw ai. Bra mat ai, dai ni dai majaw anhte grai sadi ra yaw, ya ramma ni yaw, sumsaw tawn sai ni, la ni a hpang hkum hkan nang hkawm, hkan nang hkawm jang katut sha na ha rai nga ai. Jinghpaw ga malai kaning nga a ta? Sharaw gaiwang de sa wa shan gaw lawt ai ni? Sharaw gaiwang de sa wa shan n lawt ai zawn, la ni a hpang hkan nang hkawm ai nu mung n lawt ai da yaw. N-gun ga na dakasu jawng langai mi kaw na jawng num yan jawng la, grai tsawra hkan ma ai. Dai shi a sumsaw wa gaw shi a sumsaw hpe hkum shan kanawn kau mayu ai majaw, lusha seng de, lusha sa woi sha da. Dai num kasha wa lu na, achu ye namsi ntsin gawm gaw ai, sikchwa zi lagu bang ya. Sikchwa zi lagu bang ya shaloi hkum shan grai kanawn mayu wa num kasha wa dai majaw, sha langkawng gaw, hkum shan sa kanawn ai da, grai la kasha wa ba mat hkring mat na, galaw tim ndang mat tim sha a hpyi nga sha a marawn nga jang, la kasha wa shi a manang wa hpe hpung set nna, galaw shun ai, shi manang wa n hkam sha langkawng kahti galai galaw, kahti galai law tim n hkam ai. Sikchwa zi bang ya ngu, tabawa galaw mayu ai hta, asa pawng mya zaw, htam 100, htam 200 n ga hkra, galaw mayu ai myit rawng taw nga ai. Dai majaw sha langkawng n dang na sum masai, wa na mahka ai ni ngu tsun da da. Ngai grai tawngban ai yaw, ngai nang hpe hkum shan kanawn mayu ai majaw, nang lu na namsi ntsin gaw, ngai sikchwa zi bang ya ngu na, hprawng mat wa ai da. O, num kasha dai marawn jang masha ni, chye na shi hpe, o, Yangon tsi rung kaba hta, wa htaw bang na tsi htu shangap kau ai. Hka, dai num kasha hpe gade tsawra tim, hkum shan lu kanawn kau sai gaw, n ra sai gaw, manu n dan mat ai. Dai majaw num kasha ngu ni gaw, kalang mi hkungran poi de n du ai dai hku baw kau sai, mahkawn prat hpe sharun kau sai, nga jang gaw, gumgai mat sai. Tinang a mahkawn prat hpe bai lu mayu timung, n mai sai yaw, hpang hkrat mat sai yaw. Dai majaw, tinang a asak hkrun lam hpe atsawm agawm manu shadan nna, tinang a asak hkrun lam hpe gade sa wa rai yang, Karai Kasang nang hpe shaman ya na re, ngu. Korea mungdan hta sara kaba Yonggi Cho a hpung masha htinggaw mi nga ai. Dai gaw e kana shawng gaw bungli nau law ai majaw, htaw, nta na shi a kanau num kasha hpe, nta gaw bungli galaw na matu, kana hpe garum na matu shaga tawn da. Dai shaloi, shi a madu wa hte shi a kanau gaw, grai hku hkau ya shan gu ni wa pyaw pyaw la la re na nga, kana gaw shinggan pru pru sa sa rai jang, shan lahkawng nta hkai nga rai jang gaw, gugu gaw n sharang wa lu na, shi a kanam hpe gamu dip roi kau ai. Nna de gaw n hkraw ai n rai nga tawng e, hpang e gaw shani shanang alang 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 rai wa jang, num kasha ni gaw chye hte maren, la kasha ni gaw chye hte maren, hkum shan gaw ayin na, kalang mi shang man ai nga gaw lahkawng tsun ai hkan man nga, man mat sa shan lahkawng, shan gu ni madu jan madu wa hku na lagu sha na nga pyaw, lani mi na ahkying aten hta kana gaw htaw, tsi rung kaw ma wa shangai rawng yang, shan gu ni hkrai da, nta gaw madu jan madu wa hku nna pyaw, hkum shan kanawn na rawng, rai taw ma ai. Rai timung, kanau wa bai myit wa ai, myit malai lu wa da, ayi, ngai wa nye shawng a madu wa hpe wa, nye a madu wa hku jai lang kau, ngai gaw maka n kap ai masha she rai nga ai. Du sat hte she bung sai, nga na shi, dai hku shani shanang kagu hte hkum shan kanawn ai hpe shi, myit yu sumru yu magang na myit machyi nna shi, dai hku rai na hprawng pru mat wa, hprawng pru mat wa na shi num wa mat ai. Dai num wa ai, shi la ai la wa mung grai myit su ai, hpung lam de grai shakut ai yaw, gumhpraw mung grai lu ai yaw, dinggu dam, lu le te mashi galaw ya, grai myit su hpe shi wa lu la yang, grai myit n pyaw ai da, ma ni hpe yu yang shangai tawn da myit su ai hkrai hkrai, grai hkungga lara, kanu hpe grai chye tsawra hpe shi myit dum ai shaloi shi, grai hkam sha ai. Aw, nye a prat gaw matsat shabat awu asing agang chyalang na she asak hkrung lai wa sai hka. Ngai nye a madu wa n re ai, nye gu hpe nye a mahkawn prat ap kau ai ngu nna, yawn ai da, hkrap ai da, wu, wu ngu nna, nyang ai da, nye a mahkawn prat hpe, nye a madu wa hpe ngai jaw yang, gade she myit pyaw na shi gade she myit simsa la lu na, gade she myit dik na wa, ya ngai, nye a mahkawn prat hpe, nye gu hpe jaw gaw, nye madu wa hpe n lu jaw ngu nna yawn ai. Shi a kasha ni hpe yung grai myit su ai hpe mu yang shi grai hkam sha da. Ngai gaw kanu n tai ging ai. Ngai gaw matsat shabat maipung shatai kau nna, nye kasha ni hpe shangai sharai nga hka, ngu nna shi hkam sha ai. Anau lasi wa na, ana sa jep yu da, ana hpa mung n nga, myit pyaw lam n lu ai, hpyi hte n ra sha shi hkam sha mat ai, shaloi kaning rai ta, ngu shaloi, shi hkum hpe shi sat si na matu, shi dawdan kau wa ai, da yu yaw. Dai ni Karai Kasang gaw nang hpe mahkawn jet jet e jaw ai shaloi, nang myit malai n lu ra hkra asak hkrung ra lu. Dai ni Karai Kasang gaw nang hpe shabang jet jet nang hpe jaw ai shaloi, myit malai n lu ra hkra asak hkrung ra lu. Nang anhte mahkawn prat hpe galoi ten hkra makawp maga na rai law. Karai Kasang a man, masha a man, hkungran ai ahkying aten daw hkra makawp maga na mayaw dinghku de sa wa rai yang, Karai Kasang gaw dai kun dinghku shaman ai chyeju jaw na rai nga ai. Tawn sai ni, tinang mahkawn prat hpe atsawm agawp makawp maga lu na matu gaw, sumtsaw hte hkan hkying hkawm ai, lagu jahkrum hkawm ai lam ni hpe koi gam ra ai, hpawte de hkan nang hkawm ai lam hpe koi gam ra, sumum de hkan nang ai lam hpe koi gam ra ai, masha n nga de hkan nang hkawm ai lam hpe koi gam ra ai, hkrum mayu jang, nawku jawng gaw mai hkrum hkat ai, ramma sa hpawng gaw mai hkrum hkat ai, masha law law uhpung uhpawng bungli galaw gaw mai hkrum hkat ai, dai rai yang ngang kang ai Hkristan dinghku di na re. Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe nara myit n-gun jaw sai hku re. Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe grau nna chye na mayu ai hku mi rai rai, san mayu ai mi hku rai rai, matut mahkai wa mayu yang, matut mahkai wa na WeChat ID gaw Hosanna 114 re ai. Dai hpe e sakalun pawng ya na nngai, HOSANNA114 re ai. Kalang bai pawng ya na nngai, HOSANNA114 re ai. Grai chyeju kaba sai, Karai Kasang shaman ya u ga. Matsing na nambat langai, manu dan ai ramma prat hpe n jahten kau ga, shabrang jet jet hte, mahkawn jet jet hte, Hkristan dinghku di sa wa ga, na madu wa mu nang hpe myit dik na re, na madu jan mu nang hpe myit dik na re, dai rai yang, ngang kang ai Hkristan dinghku mu, gawde lu na re. Nambat lahkawng, tinang a hkumhkrang gaw, tinang hpe la na wa matu rai ra ai. Nang gaw na madu wa matu manu dawdan n lu ai, Karai Kasang kaw na kumhpaw kumhpa kaja re. Nambat masum, ningrum ningtau lata na rai yang, sa salit ka ni n lu ai shawa num shawa la, n kasui ai hpe lata la na hta, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai la hpe lata la ra ai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai num hpe lata la ra ai, nawku jawng man man sa ai la hpe lata la ra ai, nawku jawng man man sa ai num hpe lata la ra ai, htam shi man man bang ai la hpe lata la ra ai, htam shi man man bang ai num hpe lata la ra ai. Nambat mali, rai n hkungran shi yang hkum shan kanawn ai a akyu, dinghku di sa wa shaloi tsawra myit yawm mat chye nga ai. Dai gaw rai n hkungran ai shaloi hkum shan kanawn ai akyu rai nga ai. Dinghku kata hta nhtawng ye hpawp yan mu hpe ningpawt shatai ya ai mu, rai n hkungran ai shaloi hkum shan kanawn ai lam rai nga ai. Tinang hpe manu n shadan ai zawn shinggan de grau nna pyaw chye ai mu, rai n hkungran shi yang hkum shan kanawn ai lam ni rai nga ai. Karai Kasang a hkrung